Суол быраабылата кылгас үөрэтэр мультик. Бастакы чааһа. Сандал светофору көрбөккө суолу туораан испит. Уонна массыына аннытыгар киирэ сыһар. Ону инспектор көрөр уонна сэрэтэр: «Оҕолоор, суолу туоруургутугар кыһыл уотка туораамаҥ, күөх уотка туоруугут». Сандаллаах Айта суолу күөх уотка туораатылар. Иккис чааһа Айта суол туоруур бэлиэтэ суох сиринэн туораан испит. Ону инспектор көрөр уонна сэрэтэр: «Оҕолоор, суолу бэлиэтэ суох сиринэн туораамаҥ, бэйэҕитин харыстааҥ, Айта курдук быһыыланымаҥ». Үһүс чааһа Ньургуннаах Күннэй суол кытыытыгар мээчигинэн оонньуу сылдьыбыттар. Мээчиктэрэ суолга төкүнүйэн хаалбыт. Ону Ньургун уол ыла сүүрбүт. Инспектор көрөр уонна сэрэтэр: «Оҕолоор, суол кытыытыгар оонньоомоҥ, олуһун диэн кутталлаах» Мультигы оҥордо Гермогенов Валера.